Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih. Majeng ring Ibu Wayan Asih, kalih Bapak Made Jaya Prana, sané dahat suksemayang titiang, prasida sampun matunggilan iriki ring pasraman drué ring Suara Santi Ampara. Bipraya jagi pacang nagingin galah puniki, murdaning carita sané kaunggahang ngenénin tutur kahuripan. Durus galah katur sareng kalih. Yén sampun séda kamoksang. Inggih. Ratu Ida Dané, semeton sareng sami pamiarsa sané dahating wangiang titiang. Yén wantah prasida sampun nyujur utawi majalaran tuantuk ngamaranin sané mawasta kamoksané punika. Ten pacang numadi malih. Wantah kamoksané punika pinaka anggén tetujon ring sajeroning kauripané puniki. Yén sampun prasida mikolihan genah sané becik sané kabaos moksané, nénten ja malih raris manumadi mriki ka jagat padané. Ya. Ten kaika punarbawa. Napi té mahawinan kadi asapunika purun wiakti titiang maosang. Risampuné prasida mikolihang sané madan moksa, nénten ja malih kaiket antuk punarbawa, nénten ja malih kaiket antuk ané kabaos karma palané punika terlahir kembali ka jagat padané. Déning sampun mraga suci. Saduaning Sang Hyang Atmané punika sampun maraga suci, sampun kabaos tunggil ring Ida Hyang Sangkan Paraning Nubati, sané kabaosan amor ing acintya. Suksmané jati luih. Jati jati luih mautama wiaktinnyané Ida sampun paragayan suksma, Ida sampun paragayan tunggil ring Ida Hyang Parama Kawi sané kabaos Ongkara Mantra punika. Sampun rawuh nika tuju. Sawiréh sampun reké prasida kaaptiang inggihan daging tetujoné ring sajeroning kauripané ring jagat padané. Prasida raris nyujur ané madan moksané punika wantah nika tetujon akhir kabaosané. Kasukané di niskala. Sawiréh nénten ja malih mamuatang sané kabaos suka sekalané. Mawasta suka tanpa wali duka. Sampun lepas ring sajeroning daging-daging indriané punika. Dahat langgeng kapuponé. Wiakti dahating langgeng, langgeng pisan sampun prasida mamukti ring sajeroning pikolih panumadiané prasida. Prasida antuk mikolihan genah sané becik ring swarga loka. Sasuén ipun pacang mangguh. Sasuénipuné taler sampun prasida kapupunin ngamanggihin kasukané ring jagat swargané. Nénten ja malih keni raris punarbawa, nénten ja malih pacang mawali-wali manumadi ring jagat padané. Sané kabaos suka tanpa wali duka punika. Yéning sampun pikayunan. Pinaka anggén jalaran né mangkin nyujur sané madan moksané punika. Sangkaning metu saking pikayunan, sané jati-jati lascarya nekeng tuas. Saking pituduh Hyang Widi. Naler sangkaning pituduh Ida Hyang Parama Kawi. Tur maning nénten ja lali ring kawéntenan Ida Hyang Widi Wasa, tur maning rasa sumekené nika pinaka anggén dasar ring sajeroning kauripané puniki. Pacang managdegang jagat. Bilih-bilih raris sang sané sampun mikolihan inggihan tetujon ring sekalané punika. Setata raris ipun ngamanahin negtegang jagat sekalané sané setata kapanggihin becik. Sajeroning jagaté kalih. Napi malih ring sajeroning pakebeh jagaté kadi-kadi mangkin puniki muas sampun kabaos jagat Kaliyuga. Nah, nika té mahawinan. Sang sané sampun mikolihan inggihan daging tetujoné dados panguasa minakadinyané. Lamakané prasida raris ngemit jagat sekalané, mangdané sida ngamanggihin ané madan becik. Té mangdané ten raris jagaté rusak kadi asapunika. Raris kautus numite. Sang sané sampun mikolihang genah sané becik, becik sané kabaos moksané punika. Kapiduduhan né mangkin tolih Ida Hyang Parama Kawi, pang sida raris ngamel inggihan jagaté dinakalaning jagat Kaliyugané puniki kautus mangdané sida majanma. Nabdabang jagat rahayu. Risampuné terlahir kembali sané kabaos awatara. Duh, Déwa Ratu Agung. Polih raris dugas nabdabang jagaté mangdané sida ngamanggihin becik. Mangdané sida lepas ring keadaan jagat Kaliyugané punika, mangdané sida tentrem rahayu kajati mula. Pang sida Ring tetujoné punika sida ngamanggehang jagaté Kerta Raharja Loh Jinawi. Kadi asapunika pituduh Hyang Parama Kawi. Nedunan raris para awatarané terlahir kembali ke jagaté, sida negtegang jagaté malih. Sadaging jagaté sami Napi luir sané sampun katuduhané punika mangdané prasida ngemit jagaté makasaminé punika sadaging-dagingnyané sarwa prani tangkarah, mangdané sida ngamanggihin ané madan becik. Neka wuwus. Awatara mautama. Inggih. Wantah kadi asapunika prasida antuk titiang nguningayang ring sajeroning pituduh Ida Hyang Parama Kawi ngamedalang awatarané. Mangdané prasida raris ngamel jagaté ri sadakala katibén Kali Yuga, pinaka contohnyané tuh sampun wénten ring cakep-cakepan kuna sané lawas.